Katukad ti Basol. Tinapalabas napanda Jonas ken dagiti kakadwana iti simbaan ket nagdamag da ni Padre Mateo no sadino ti pakasarakan da ni Boy. Ngem saan nga ammo ti padi ti ayan ni Boy. Impakamumet ti padi ken ni Boy ti maipapan iti dayta abanag ket nakunana anasken nga agan annad. Iti maysangal daw nakaunget ni Astor ken ni Dinggas gaputa saan nalatta nga inaramid ti bilin daytoy adadaelen na ti aglawlaw ti ilida. Nangngegmet ni Margarita ti panagrekyar da adwa. Iso anakunana nga awan met gayam ammo ni Astor ken agin lalaing daytoy. Itagagayem denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Agin lalaing ka ngem awan met gayam ammom naalalibtak ni Dinggas ngem itisika. Di na kadisardengan. Saan ka lang aruden anasaya at kanyak nga asawam? Saan ka pa'y anasaya at kadagiti taom? Iso adum tento ti gundaway nga amin ataom ket kalabanen da ka. Awan ti makaitured amang kalaban kanyak, Margarita. Ngata? Ngagpapan ken ni Dinggas. Asino man amang kalaban kanyak, matay. Ngagpapan ken ka. Wanya, Jonas. Kumusta ti pagnayo? Nasarakan yon ni Boy? Saan, Big Lord? Aglimlimang tilo ko. Namuanan sa amat asapsapulan mi. Ti kunam kit de, talaga anabuntog ti garawyo. Kan kang runaan na. Talaga asan mo akabailan ni Boy. Ngamin, nalalaing adayo ngam itisika. Kasta man ti bagam kanyak, Big Lord. Gaputa day tatipunno. Tano talaga analaing ka, Jonas. Di na ka magmukuman ni Boy. Wano napatay mon. Hangam aging gaita. Awan paila na aramidam. Di kagdanag, Big Lord. Gudasak ni Boy. Ikagumaan niya sa pulan. Aramid di pakakitaan, Jonas. Saan nga iti sao? Ligaya, anak ko. Nang isang petak itinatang asidaan. Agyaman na, tatang. Kahit kumusta kan? Nasayaat mo, tatang. Da kayo, kumusta kayon? Awan parikot kanya, anak ko. Awan gayam. Amom kada iti pagnanaidan itan ni Franco. Iti kalapaw ti gayam na ani Arson, tatang. Sigun ka ni Dinggas, nalemang ka no day adiso. Kinasaritam ka day. Uwan, imbagak anasay-saya at ko mga umadayo. Kat itulod ko kumaijay lugar da ama masong, kan ina tumasa. Di namot kayat. Apay? Kayat na kano asangwon ni Astor, no bilang tadakas ti panggap na. Ay sos, di pa'y kahit agpinataydan nga agama, no bilang. Oh. Ni Boy, adda tinawid na ni Astor. Aramiden na, ti kayat na. Tinagdumaan dalaan. Dakes launay ni Astor. Idintuta ni Boy, ket naturag. Ngem para iti pagsayaatan ti sabalay. Tilaeng maday. Dakes ti trabaho na. Tagtrab-trabaho ijay plantasyon ni Astor. Tatang. Ngem sa bagay.
Pimanawan. Isu ang nagsardeng metan ti dakas at trabaho na. Day talaan tanasken nga aganan. Gapota delikado ti biyag na. Amin na pumanaw at taon ni Astor. Kat ipapatay na. Amo ni Boy dayta, tatang. Ngam saan amabuteng. Ngamin, awan kanumadi nga inaramid na ka ni Astor. Ay, una yun, aya. Natalgad ko matirik natayaw. No pumanaw dito'y nagtipunan ni Boy. Iti kanito nga adadakas ang mapasamak ka ni Boy. Ni Astor ti agsungbat. No dakas ti aramidan na iti anak ko. Dakdakas pa'y ti malakam na kanyak. Oh, aday ta. Nakagaiktan, Arson. Kita man. Nagpipintas dagiti mulam anateng, idi nagaikan dan. Una rod, boy. Amum ka di. Basit lang akwarta ti maalata ditoy. No ikumpara iti maalala ta akwarta, no agi-deliver ta iti bulong. Sana balen. Timportante kat anda. Sa bagay Kat kasano nga rodon, boy. Saan tan nga agi-deliver pay? Saanen? Delikado itan. Amangan no mapatay na tapay ni amo. Noon niya laditan ti ipapaaramid na kanyak. Banag apakatayak met. Aguuyong ti amom, boy. Wan nga rod. Ala, may kan, boy. Inta aginanan. Kaasi kamot. Nabannog ka. Nairwama ko ni ti kastoy a trabaho. Takastoy matlaang ti trabaho k iji plantasyon. May ka nga rodon. Tainta pa'y aginana. Agmerienda ta. Ma'am Donna, naisalapay kong dagitili na ba akawas ni Lolam Marga? Nasayat, Sonya? Marga, tinagan ni Lolam. Margarita maat tinagan ni Mamam. Rumbang kuma at tinagan mo kat. Margalain, wano saan? Marjay. Sumardang ka man, Sonya. Ma'am Donna, napintas abakot ni Lolam. Di ad-adapay ang napintas iti balasang. Kat iso ti malaan ni Mamam. Ngamin, napintas betkat ni Mamam. Day talaang ta. Nagdakas tugali na. Aguri ka. Apay ka di adamama ken lola ti sarsaritaam, ha? Sana bale, taawan mo't dakas ngay bagbagak may papankadakwada. Ay, saan to pa'y nga agawid ije balay? Dito'y tan amaturog. Awan parikot. At damot inala ta pagsukatan ta. Iso sige, dito'y tan amaturog, Ma'am Donna. Sige, agkape kayo pa'y, ma'am. Agyaman kami, banay. Mayata. Napudot. Kat naimas to'y kapem, banay. Wan, kasta ti timplak. Akay kayak ni Apo Mayor. Banay? Kanayon ka di dito'y farm ni Don Juan? Saan, Ma'am Donna? Kan saan ko ang maibaga? Noan niya nga aldaw ti kada na dito'y. Tanudad duma, o may itirabi kat dito yan amaturog. Ta iti kabigatan na, sarungkaran na ti farm. Kasta gayam. Nay, ada nagsardang alugan. Nalabit an ni Apo Mayor daytan. O sige, ingkasabtan, banay. Ibagam nga adda kami. Adto'y ti kapem, Apo Mayor. Agyaman na ka, banay. Sige, Apo Mayor. Inak ija kusina. Tay saganak ti pangrabyan nyo. Kaduam ti saganam. Tadamat gayam sa nga ili. Wan, Apo Mayor. Kumusta, Don Juan? Diyak ni namnamang adda kayo dito yung farmhouse ko. Si Marungkar kamilaan.
Saan ka di nga imbagam iti? Anawaya ak nga umay ditoy, no kayat ko? Wan, Iso nga may kami. Kayat ko ngamin ti makailiw-liwag. Ngamin, nasakit tinakam ko. Aniya ko mati pagsakitan tinakam mo? Ni Boy, winaswas nan ti ayan ayat ni. Ni Boy? Wan, Don Juan. Ay, sa anak anapatagkan ko na. Kaayan ayat mo idi ni Boy? Wan, imbagak ididay na kada kayo. Saan ka di? Ani Boy, ti boyfriend ko. Kayat mo ka di abalsen? Saan nga iso ti kayat ko abalsen, Don Juan? No dikat ni Joy. Asino a Joy? Ti babae akanayon na akakuyog. Iso day jay tinangagaw iti atensyon ni Boy kanyak. Agraraman ngamin day jay a babae. Inagaw na ni Boy kanyak. Kat kayat mo abalsen ti babae anangagaw kini Boy? Kayat ko launay, Don Juan. Kayat ko nga idumudum ti rupo na. Di aramidam. No aramidak, madaksanak kin ni Boy. Sige, Donna. Aramidam. Dito'y tapay balkon, Sonia. Sa anak pa'y makaturog. Sige ma'am. Saan tapig saan tiyag sao? Taamangan numalukag ni Lulam. Apay, Ma'am Dona. Anya ti pampanunutam, na saan ka pa'y makaturog? Ni Joy. Apay ni Joy? Makaritak itinakuna ni Don Juan itay. Ay, saan na, ma'am? Madia, ad-addan aguraan na kanimanong buyo kasta. Sa nabalen, Sonia? Basta balsak ni Joy. Ha? No digapukan ko na. Sa anak ko mga inbreak ni Boy. Adto yan ti impaalam nga gatas, ma'am. Sige, inumam tapno makaturog ka. Ay, uwan gayam. Kumusta kayo nga kanedo na nga anak mo, ma'am? Mayatan tele na nga niyaw. Oh. Saan pa'y? Gimura manen kanyak. Ne, apay ngay? Gapo ka ni Boy. Ti awanan bain nga anak mo? Kunamlan asino anang i-break ka ni Donna? Naimbag kumamat, nubak nang. Sa dino ti ayan ni Boy. Apay ajak makit-kita. Jak amo ti ayan na. Anak mo? Ngam di mo ammo? Jak nga ron nga amo, ma'am. Ti awanan bain, aboy? Iso ti makagapo. No apay analiday ni Donna. Nagpintas ni Donna nga anak ko. Ngam in-break na. Ay na, awan makunak iti data, ma'am. Sige, panawan ka ito'y salas. Tayo nakagisim pa iti ako sina, kat maturug akon. Sige, ma'am. No, kumatasaan ngayon, malanido na iti ugali na di mayat ko, ma. Saan nan? May mayatan ngayon break ni Boy. Diyak mat itulok ang anido natin makatuluyan ni Boy. Dinggas, nakita nga rimwar ni Amo. Adda nga may nakasarita na iti telepono. Asino? Big man tinagan na. Ti pasurot na ijay sentro.
Istasyak ti mapan mang sungbat iti telepono ngam nauna anak ni amo. Hanya tinangag mo ang nagsarita, anda. Sige. Kuna na lang mat. Kat imbabanaan nga digos ti telepono. Abda siguro pagsarita, anda kadagiti tao na, ijerwan. Saan nyo pa nasarakan ni Boy? Nga magbalik kayo. Kaslama din sanat no kasta. Kasapulan mi ti kwarta, boss. Sige. Ikang kayo di pauna bayad. Labit lang, ha? Ate, nawadwad day ta. Kagudway ti tangdan nyo iti daytoy at trabaho yo. Tintad ko. Basta ipanamnama yung magbaligi kayo, ha? Iwan, boss. Ket kalpasan daytoy nga ramidan nyo addan tupay sumarono. Areglado, boss. Kunak man nalaing kayo, big man. Ang maging gaita, awan pa'y nararamidan nyo. Sapsapulin mi pa lang ni Boy, boss. Ngarawan pagdanagam, kaput agbalegi kami. Agtalag ka kada kayo, big man. Kadiyo dadailan day tapan nagtalag. Iti kasta, nasaya at kayo latta kanya. Iwan, boss. Ato yung order yung akape, sir. Ikanda kami dinaima sa tinapay. Sige, mabit lang, sir. Mabit lang. Ha? Anya tinagang te kadwam nakadakdar itay itiyan ti pagbayadan. Ni Ma'am Donna dayjay, sir. Isutyakin ko iti daytoy a coffee shop. Kasta ka di. Sunadam sa magdingman. Uwan, Matt. Uwan nga, Rod. Nagpintas ngamin. Sige. Ingkayaban, takayat ko akasarita. Anyamin ti ibagayo kan kwa na. Ibagayon kanyak. Iso, tikayat ko akasarita. Sana si ka. Sige. Mabiit lang araw. Tainak ibagakan ni Ma'am Donna. Anya ti maipay ko? Nagpinas. Donna, tinagan mo. Kas na ko natay servidora akadwam. Amay, anya ti bagayo kanya? Nagpintas kang min, Donna. Ang gusto kan ka ni Big Man. Nagpintas ka ngamin. Tayo tati no. Kaya't ko lang ti makipagayam ken ka, Donna. Pasensya kayon, ngam awan panawan ko kada kayo. Nuumay kayo agkapi dito'y coffee shop ko, awan palikot. Ngam no singa indak iti trabaho. Ladingita, taawan panawan ko kada kayo. Sige, ag-enjoy kayo. Napanan, Big Man. Napintas sa babae. Wen, napintas sa talaga. Isuag sublita yung manan dito'y inton pika. Interesado ka kan kuha na, Big Man. Talagang interesado ha. Agayat nga ta ni Big Man ken ni Donna. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.